Laipulan hüyange subscribers lan, yelakpa numan moilan te hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne jaine tamnang. Üne-o, laipulan numan moilan te Palm Sunday salam hatüo jaine tamnang. Tenyih hatüopa video-a KNSK, iman Wakching town me KNSK conference ngohyangki, hatüo me tempu resolution ja tang me taowe ngao ja ihu tenangki. Resolution ma ngohnang, hüyangpoi KNSK lan-e iman standing resolution ja ngepu-a, Konyak naoyalan, non-locals lan me shatipulan te, iman hayim huyimlan pu pai kema, Konyak min yephalak sheyange tempu hatüo resolution ja ngohnang. Hatüo tang me, ünyei ne Konyak naoyalan jingne ngao ja taowe tei ngohpu, hatüo ihu tenangki. Min-a identity ja ngohnang. Üte phapu min, nangte phapu min hatüowa khushi khushi phapu yeji. Ninok nokphong, ninok puhu, ninok jat, hatüo yamyange phapu min ja ngohnang. Hatüo min-a teman jingne identity ja ngohnang. Hatüo resolution ma min yepha oklak she hei hei nyanne ngohnang. Nange ülao min phayange, Konyak min ne yejipu, English min kihpu phayange, nange hüke Konyak wankon me, Konyak huyim hayimlan hangke jon, Konyak huyim hayimlan hanghe opportunity tao, hatüo taoyange ngohlak ipu yeji ja yo, taowe tai kema. Min-a identity ja ngohnang. Hatüo identity-a teman sha example ne, vote card-o identity ja ngohnang. Aadhaar identity ja ngohnang. PAN card-o identity ja ngohnang. Bank passbook-o identity ja ngohnang. Üne, education, academic career me CR identity ja ngohnang. Date of birth-o identity ja ngohnang. Indigenous certificate hatüo identity ja ngohnang. Similam phi hatüo certificate lan ngohnang. Nange hami tao ipu ke ülao min phayange, numan ching, Konyak ching mepu, yeshe kema Konyak District Administration mepu, hatüolan yah oklak she ipu yeji ja yo. Resolution me ngepu-a min she hei ngohnang, hüyangpoi hatüo min she hei ipu jingne yeji. Hatüo moilan sha tao i haopu, hatüo certificate lan-a Konyak min me yelinglak she ipu. Hatüo yang, tao taipu-a. Hatüo tienpu-a Konyak sha me yeji. Nagaland khongkümpu me non-locals me shatipulan, iman huyim hayimlan te date of birth yephalak, üne ülao indigenous certificate yephalak she ipu ngaolan-a Konyak sha me yeji. Hatüowa Nagaland khongkümpu ngohnang. Tüokhei sha resolution me min she ha ngewante numan-e ülao min phayange, Konyak kahtalan-a, Konyak hayimlan-a hanghipa ya, Konyak hayimlan-a hanghipa certificate tao, hatüo kihpu jon oklak she yeteilak pongpong. Teman moilan-e shingpu, sheko-a piyak ja li ngohnang, üpaken me yeilak kei teman-e yeshing. Hatüowa kahtoknyu wanglam khei. Nang üham kahtok me, ülao non-local kahtalan pe shati ngohyapoi, nang iman-e menglak ngainang. Huyim hayimlan to iman min phalak, nang-o iman hangke ngoh, iman wanglam jolak, hüyange iman phei relation ümei ja linglak mopong. Hüke yejipe, üpang üpa me, jano yeji, jano yeji, üham kahtalan phei-a, non-locals lan phei-a, shati pa ya ngoh. Hüyangpoi nange half pa Naga ne menghu te, Konyak ne menghu te, huyim hayimlan-e Konyak min phayange, hüyange education career, academic jingne she, date of birth kihpu, ülao certificate kihpu Konyak min me ngaiyange, hüke jon ngoh kema, nyih ja, nang ha, nang hu, pho kema, hatüo certificate te complain ja ne meng kema, teshin nange shangnyak ke education phapu, hüyange similam phi me nam me nopu hatüowa jajing ja ne menglak. Tüokhei sha me wange nange kentinge, nang hüke shati ngohyapoi, shaji nange mih kahta ne mengpu, hatüo mih hangke keme yong, hatüo ke menglak ne ngainang. Hüyange shao Konyak naoyalan, hüke ühampa phei, ülao non-locals lan phei shatilak ne ngai ma, nange hatüo khongkümpu ju tei teiyange shatilak ngohnang. Tüokhei tenyihpu video kaiye, teman moilan-e jaiye üne shinge yahlak jingne she, Konyak nyupu sheko khonglan-e tempu resolution hüjang me taowe taiye ngohpu, hatüo ngaolan ja nyi, teman moilan-e shinge yahlak jingne she, tenyihpu video kaiye pong tamnang. Taipu moilan te minyong phanang.